So ku State House munaganira chiyani? Singanene. Okay. Charge koma nauza kuti zimene mufuna kuti zichitikeze kusokola kumukhawa panda mafuta. Dziko ndi planet okhayo kumapezeka moto. Kumwamba, mwezi, kandi Satani kulibe moto. Nyenyezi ndi dzuwa kumapezeka hydrogen. Akapanga helium amatentha in the form of nuclear. Chitsulo chikatentha chimasanduka yellow kapena red. Same applies ndi dzuwa. Kutentha komwe kumachitika kumawala ndi kumaonekera pansi. Mercury ndi planet yotentha koma kulibe moto. Kalekale kusukulu ankatuza kuti fuel oxygen plus heat is equal to fire. Akati fuel sakutanthauza mafuta okha. Nkhuni, maudzu, mapepala komanso petulo zimatchedwa fuel. Zikakumana ndi mpweya komanso heat zimapanga moto. Timamva sayansi amatuza kuti ku Mercury komanso kudzuwa kumatentha koma kulibe mpweya. Potero moto sungachitike. Mwachidule si chilichonse chotentha chimatchedwa moto. Kudzuwa, Mercury, Venus kumatentha koma kulibe moto. Ine sinali ndi makalata oti ndizitumikira ngati mbusa wa assemblies. Kama Jekete anayimba foni kwa Chief Justice kumukakamiza kuti alande katundu. Jaji Anna Kanthambi akukakamizidwa ndi Kama Jekete kuti apereke zigamulo zolakwika. Akuluakulu, kodi munthu amalandidwa katundu asanapeze olakwa? Amalawi tonse tikudziwa Anna Kanthambi ndi jaji wabwino, asalole kugwiritsidwa ntchito ndi Kama Jekete. A Chief Justice timawapatsa ulemu. Conversation imene akupanga ndi Kama Jekete tikuidziwa. Timapempha kuti atsatire malamulo asanalande katundu. Akuluakulu, mnyamata mkono modzi akupita ku khoti ndi kumatiuza kuti afuna kulanda katundu koma sakufotokoza chifukwa. Pomphiyo anaba mabiliyoni anamulanda katundu. Kodi chisaleyo anaba chani? Poyamba amamunamizira kuti anawesa simenti akuti matumba 1.2 miliyoni ndalama yakwana 5 biliyoni. Nkhani italowa mu khoti zinadziwika kuti katunduyo anali wa Chunala. Mahamudu Chunala ndi mwenye ndikunena pano achakwera anamukhulukira mwezi wa Oktoba 2023 kusonyeza kuti mlandu wa simenti unatha. Kama Jekete akuimba foni ndi kumaopseza jaji alande katundu. Kodi alande chifukwa chani? Chimene tikufuna ngati Amalawi mutiuze kunena kuti achisalewa anaba ndalama kwa Capitol Hill, anapanga deal yakuti kapena anawesa katundu mwachinyengo. Mutiuza zimenezo pakhale umboni ndithu, mukatero mukhoza kulanda. Koma zona mungamulande munthu ifanyana kuti ayi wapezeka bwanji ndalama zambiri tikulanda. Is that fair? Ndikupasa chitsanzo ku area 12 mzinda wa Lilongwe kuli nyumba 7 za Kama Jekete. Osachedwa wagula zimabasi zokwana 8 zazikuluzikulu. Ku area 43 ali ndi nyumba zokwana 5. Ku 6 miles ali ndi warehouse ambirimbiri. Mukang'ana sale yake 1.5 million. Mabasi amene ogula zikhale ng'oma si mabasi amasewera. Kodi ndalama wazitenga kuti? Inu majaji musagwiritsidwe ntchito ndi anthu akuba.
Ku Malawi tili ndi anthu ambiri olemera koma amalandira sale ochepa. Andimova Chisale Mukumusakayo wagwira ntchito ndi mapresident atatu. Enawa amayimba ng'oma m'misonkhano, lero ndi mabilioneya. Tikamana chonchi sitikuyikira kumbuyo munthu aliyense, but justice must prevail. Musanande Katundu fotokoza chimene munthu ameneyu walakwa. Anaba kutiko nanga kumene anabako ndi ndalama zingati? Iwe kama jekete usayimbire foni majaji ndi kumachita influence judgment. Anabadwira ku Yudeya mu nthawi yakuti boma la tsiku limenelo linali boma loyipa la Katangale. Mukapita ku Lilongwe Biwi filling station pali nyumba ya abusa. Akayidi anatengedwa ku Maula ndi kumagona umeneko. Mukaonesesa bwinobwino pa tsiku la mademo, anyamata azikwanje amatetezedwa ndi polisi. Anawalonjeza kuti mukayiphetsa mademo tikutulutsani. Commissioner Ax Mwanga komanso Inspector Samuel Mwanga ndi ma brothers amagwira ntchito ngati Director of Operations komanso wina bodyguard wa President. Onsewa ndi pachibale ndi Chakwera. Pa tsiku la mademo anatulutsa akayidi ku Maula ndi kuwapasa azikwanje. Lazarus Chakwera akudziwa nkhani imeneyi. Nyapala anamutulutsa ku Zomba prison. Nduna pano ndi bodyguard wa nduna amakhalira ku area 43. Mwachidule apolisi anatenga zikwanje ndi kuwapasa akayidi. Amawateteza ndi kumapeza anthu mtown. President akubwera ndi kumanena kuti watuma polisi achite kafukufuku. Akutanthauza chani? Commissioner Ax Mwanga komanso Inspector Samuel Mwanga ndi abale ake Chakwera. Onsewa amachokera kukasiya mboma Lilongwe. Mukayang'ana dzuwa limatentha koma kulibe moto. Nawonso Chakwera amayankhula speech yabwino koma alibe nzeru. Nkhani ya Sata anaonjeza kumanga anthu 87. Imfa yachilima amadabwa kunena kuti kafukufuku wa ndege anachedwa. Misozi yathu muli pemphero lofuna kuti tidziwe zomwe zinapangitsa kuti kafukufuku oyang'ana ndege imeneyi atenge nthawi. Ambuye chonde tiyankheni. Leronso wapempha polisi ichite kafukufuku nkhani ya zikwanje. Komatu kudziwa abale ake amene ali ku polisi Ax Mwanga komanso Samuel Mwanga ndi amene anatenga akayidi ku Maula prison ndi kuwapasa zikwanje mopseza anthu. Akayidi amenewa amayenda limodzi ndi anyamata kwa Sundwe komanso Malawi Police. Tikamati chitsiru cha president timanena zimenezi. Malawi Electoral Commission ikulesa anthu ku Blantyre kulembesa Nkaundula. Nthawi yomweyo akulola anthu aku Lilongwe. Anagula famasi 2.7 billion. Anawina contract yopanga passport. Chawezi Kwale 2 billion. Project ya Brookside boma Mulanje. Akukumba golide ku Nchisi na Mbuma ndi Kasungu. Kwesi buses mabasi abwino, mabasi okongola. Mwini waka mabasi amenewa ndi Chakwera. Posachedwa anapita Ukanengo. Amakhazikisa battery energy system. Contract imeneyo amene anawina ndi Nick Chakwera. Ndikuna pano mabattery anabwera kale. Akusungidwa ku area 47 pafupi ndi chalichi cha Assemblies of God. History is the best teacher. We want Malawi Congress Party
to stay forever. And if we want it to stay forever, we have to continue sacrificing. Mgwirizano umenewu ndi wa zaka 10 ndipo Dr. Chakwera ndine tisapotana kuti wina akhale president zaka 5 kenako winanso akhale president zaka 5.